razdragan i zanesen uzavrelom i vječito uzbunjenom krvlju, koju mi balkanski hajduci preci moji u baštinu daše, svjestan o životvornom sjaju ljepote i punom obilju milosti i snage tvoje, ja, mali i sitan, padam na koljena i u zanosu dižem molitve tebi. O bezgranična, o beskrajna i beskonačna, dođi već jednom i pohodi zemlju moju, jer sve je bez tebe ništa, ništa je s tobom sve. Vijekovi bi potamnjeli, narodi bi podivljali da visoko ne sija zvijezda tvoja. U božanskoj srdžbi koja vaseljenom potresa osvetnički i s krvavim bičem u ruci dođi i prognaj razvratnu bludnicu koja se, uvijena u kitnjasti veo darovanih prava, pod tvojim velikim i svetim imenom digla s tužnim zadahom na tvoj sjajni i uzvišeni tron u zemlji našoj. Pusti sa svojih usana plamen ognja i osvete i sagori u pomami ljutoj crne razvratnike, što podlo i kukavički služe bludnici otrovnoj. Neka zagrme i jeknu pjesme napora i borbe kroz ovu skamenjenu i jezivu tišinu. Zadrmaj ovom učmalom zemljom, potresi smrznutim srcima, osvježi i osnaži, da sve i svak osjeti sav neizmjerni sjaj i draž ljepote, sve obilje milosti i snage tvoje, kao što ih osjeća i nad njima drhće uzavrela i vječito uzbunjena krv moja, koju mi balkanski hajduci, preci moji, u baštinu daše. Kampanja Čitajmo zajedno. Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske.